Wëlls du och gären eng Kéier Premierminister ginn? Katharina. Wat gefält der am beschten un der Gemeng Suessem? Am beschte gefale mär d'Leit, déi hei wunnen. D'Kanner, déi Leit, déi hei schaffen, déi eeler Leit. Et si lauter esou extra Leit, esou léiwer, ganz, ganz vill léif Leit, déi hei an der Gemeng wunnen. Dat sinn och déi, déi d'Gemeng ausmaachen. Do niewendrun hu mer natierlech ganz flott Infrastrukturen, mer hu ganz gutt Schoulen, gutt Maisons Relaisen, mer hunn en Altersheim, mer hunn eng Uni, mer hunn e Lycée hei. Also hei kënn ee wierklech säin Liewe quasi ganz verbréngen a sech awer ganz Zäit gutt fillen. D'Gemeng Suessem ass wierklech eng Gemeng fir d'Liewen. Joana. Muss du ëmmer an engem Kostüm ronderëm lafen? Nee, glécklecherweis net. Hei hunn ech jo och elo kee Kostüm un. Mee et ginn awer esou Momenter, do ass et awer flott, wann een e Kostüm unhuet, wann een d'Leit bestuet. Nationalfeierdag, do hat ech e Frack un fir an d'Philharmonie. Mee soss ginn et och Momenter, wou s de einfach kënns esou normal ronderëm lafen. Ech dinn och heiansdo eng kuerz Box un oder en T-Shirt. Mee jo, awer och méi oft e Kostüm, wéi dat virdrun, iert ech Buergermeeschter war, de Fall war. Wou ech Buergermeeschter gouf, do hat ech ee Kostüm a lo hunn ech der 10. Erika. Hues du en Hausdéier? Wou ech kleng war, do hate mär ganz vill Kanéngercher doheem. Mir haten 100 Kanéngercher doheem. A lo, wou ech doheem wunnen, bei mär doheem, do hu mer eng Kaz, dat ass d'Grimmel, déi huet 12 Joer, an en Hond, dat ass d'Tera, an d'Tera huet 3 Joer. Paul! Wëlls du och gären eng Kéier Premierminister ginn? Oh, dat ass eng ganz speziell Fro. Nee, ech mengen net. Also wann s de mech elo gefrot häss, wëlls de eng Kéier den Tour de France wannen oder wëlls de eng Kéier Fussball oder Basket-Weltmeeschter ginn, dann hätt ech direkt Jo gesot, well dat wär eppes wat ech gäre gemaach hätt. Oder eng Kéier am Central Park e Concert virun 300.000 Leit spillen, dat wär cool. Mee Premierminister, dat mengen ech, dat wëll ech net ginn.